Hoi pen rat aphan mate kethe keding atum aphan kero kipiji aphansi nelitum pini labangso press meet kenanghanglo. Nelitum atumi mate tarik 25 labangso chiklo akehai Sarthe Phangcho alongle along kedo aron re pen kedo akeche aso atum aphan Karbi Anglong Autonomous Council atum eviction asai keklem apot alanglitum aphan chorolo. Nelitum alanglitum aphan chorolo. Athema arjiding klui pen nelitum APHLC a-party pen sitame Sarthe Phangcho alongle along kedo atum aphan Karbi Anglong Autonomous Council pen ketharli un ajakong do. Sixth Schedule aron ateng pen kengkam chijorsi aron re atum aphan ketharli un ajakong do pu akehai J.I. Kathar pen sitame Council aphan batai batai chiningrilo pen rat aphan thanbomlo. Sitame penang an ajak dinglo, Council pen labangso asai kedengde. Sitame alongle hemphu Phangcho sangho atum J.I. Kathar akehai aphan chingkisi chetongsi Guwahati aman kedo High Court along PIL case pilo. J.I. Kathar akehai kapingkhat ateng pen alangtum case pilo High Court along, Guwahati High Court along. Lapen aman kedo advocate atum akehai Manas Soronia lapen Arkoi Ingti Kathar atum labangso case abang chipiduk chipalak pen alangtum chesong pilo. Chesong pen latum aron ateng pen Sixth Schedule along, alongri along lake longle phelang ahemphu ke Council alongsi do pu High Court pen sitame verdict pidetlo. Halabangso a-case kehai det pen ajoksi atumi abangke Sarthe Phangcho alongle along kedo akeche atum aphan Council pen eviction asai abangke klemlo. Ahokpet abangke labangso alongle along kedo atum aphan, aron re pen kedo atum aphan High Court an kedam nangji ke akenang ke avelo. Sitame Karbi Anglong Autonomous Council pen keklemkledet, asai keklemkledet pen ajoksi High Court an kedam nangkoklo. Puvoiphit sita alangtum aphan kechoro nangji abangke non case hai, a-case haidet pen alanglitum labangso asai keklem abangke arjiding klui aphi pusitame keklem abangke alanglitum aphan chorovek nangpo. La aparta ning arongpik pen kechoro meme alam abangke lahelo. Nelitum APHLC ameiphu akehai J.I. Kathar, alangli inut thekser abang, alangli inut IAS retired officer, alangli lapen alangli ke inut aron kachini abang. Halaso aron ateng pen rat aphan thanlo, Council kethe keding atum aphan thanlo, halabangso alam chinisi pini rat thurpaksi kachesong ilitum theklonglo. Halabangso kachesong ajakong, halabangso kethan aron alam ajakong rat atum chinisi thurpaklo, lapen High Court along sitame aron ateng langsi pini labangso asai abangke Karbi Anglong Autonomous Council pen klemlonglo. Lahelo J.I. Kathar akehai arnivang ta ningjever ke lahelo, aron ke ingtangra lapen kachini ke jakong. Halabangso kachini ajakong pen ajok, halaso aron pen ajoksi pini Karbi Anglong Autonomous Council atum Sixth Schedule ajakong chiharjaklonglo. Lasi ilitum chinilo, ladak pen sitame Sixth Schedule ke lake an kangther kali, Sixth Schedule ke chodorde pu ahormu kali. Lake det keja aron, det kepangri aron, inglong akhei aphan kerai kom aron puke ladak pen ta isi angthek langdaklo. Karbi Anglong arat abangphutin ta lake chini nangpo. Lasi ajat punon Council atum labangso asai kedeng apot nelitum ahin pen choro thuli thotlo. Lason dak thaksi Sarthe Phangcho alongle along chot lapu kailo, non PGR VGR along sitame hadak aron re pensi dothiplo. Hala sitame Supreme Court pen alamrai kedeng tanglo. PGR VGR along kedo atum aphan, aron re pen kedo atum aphan ke tharli unlo pu. Supreme Court alamrai avedet pusitame Sixth Schedule alongri along ke keche atum longle kecherai aron masi ave. Not only PGR, VGR, akaprek unclass alongle along sitame alanglitum kecherai un ajakong ave. Illegal settler putangte ilitum klangdaklo ke. Kopi apotsi anta pini arni anta Karbi Anglong Autonomous Council atum PGR, VGR along abangke tharle lerek ma, hala isi a-question lo. Lasi nelitum kachiningri abangke lahelo. Hala PGR, VGR along ketharle abang, ketharle ledetji aphan pura non labangso Sarthe Phangcho alongle along keklem alo apotsi hala ta klem nang pupo, arji padingrat aningkan ningkan biret abangke ta chokche. Immediately dak PGR, VGR along kedo atum aphan tharle vek nangji pusi nelitum ahin pen alangtum aphan chiningrilo. Lapen isi alam abangke lahelo, non Sarthe Phangcho akehai atum non dak alangtum aphan dak tharle joklo apotsi keche atum alangtum aphan kopine target ta det tahai mene, pine kapaphere ason do tahai mene. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council pen alanglitum aphan isi protection aphan kelangdun ta akenangsot dolang pusi nelitum mathadam. Athema tumi ketharle ahut pina an akeche atum lam juno lahai kaningje ta nelitum thekdam longlo. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council pen hala sitame alangtum lang charin peme nangji pusi nelitum ahin pen chiningri. Lapen non nelitum J I Kathar akehai aphan nelitum det le alangliphan kero lapu kalilo. Athe alangli ke kero kelong nangji ke atheng binong lo. Atumi amatsi ilitum isi a-video theklonglo. Sarthe Phangcho akehai lapen asopo atum J I Kathar aphan akero nelitum theklonglo. Aphrangsi ke J I Kathar aphan chorolo pusi alanglitum pulo. Alangli pen ajoksi nelitum aphan High Court along case kipi nangji aniyom aron do-an nangthandunsi, kai damde pin sitame alangli tovar nangpeklang dunlo, nangcherap dunlo, nangchethan, nangthan dunlo. Halaso atengsi pini case nanghailo, laso case kehai atengsi pini dak nelitum alongle along kedo akeche atum aphan tharlelo pusi alangtum akero kipi asopo ta lo, pen asarbura ta lo. Lasi Karbi Anglong arat ta chinilo, J I Kathar akehai alangli keklem ke kechoklim akamsi keklem ke angthek keklang daklo. Lapen nelitum ako kechoro dun kangtung non labangso along klam alongsi nelitum arjudun klu pen kedamtang arni ahutsi nelitum chorodet nangji apotlo council aphan lata. Athema labangso chiklo along, labangso chiklo along tarik 12 lapen tarik 13, di, tarik 12 lapen tarik 13, Arboretum Auditorium Hall along National Seminar on 75 Sixth Schedule, halabangso a-seminar dak biponlo. Lapen nelitum karjulong ateng de pina an atangka dak khorcha lo pusi nelitum arjulonglo. Lapen ning aronglo, laso a-national seminar along aluhi aphan kehang, thekser thekser atum aphan dak hanglo. Sixth Schedule expert atum aphan hanglo. Di, itum langdam sinang inut scientific amonit lo lake, Sonam Wangchuk ke. Alangli inut ke thekser amonit lo, pirthe dang ta alangliphan ke thekser pusi recognize pame amonit lo. Ladakh pen lo alangli ke, alangliphan tame hanglo. Lason athaksi Mizoram pen tame hanglo, Manipur pen tame hanglo, Kolkata pen tame hanglo, lapen dak itum Nagaland pen tame hanglo, Meghalaya pen, Dima Hasao pen hanglo, Bodoland pen hanglo, pen itum dak Karbi Anglong along kethe kere PhD scholar atum, doctor atum, professor atum anta hadak dolaplo. Nini a-seminar kibi ahut nelitum ke pajutdun hu, pajutdun hulo. Ning arongpiklo halaso ahut. Nelitum Sixth Schedule alam hadak chethan chingki longpoplo. Dingklui pen Karbi Anglong along Sixth Schedule chodorde, Sixth Schedule ke an kangther, Sixth Schedule ke non nangnelo tongho pu kani atum penang atum do. Sitame halaso arni amatsi rat athengno klangdaklo, kethe keding atum anta hakhi pilo, je Sixth Schedule ke chodorde pu ahormu kali, Sixth Schedule ke lake an kangther ahormu kali, lake det keja aron, specifically lake inglong akhei aphan panong pivetsi Sixth Schedule ke pinchong pilo. Inglong akhei aphan keraikom vekji aphansi Sixth Schedule ke selamlo pusi Mizoram pen kevang inut a-professor tame alangli tame ningje tekanglo. Lasi halaso ahut Sonam Wangchuk pen tame ningjelo, je Sixth Schedule ke netum alongle phelang a-protection aphansi netum hangbom, netum demand bom pusi alangli tame pulo. Te Sixth Schedule kali pulote, Sixth Schedule ave pulote netum inglong akhei atum netum hadak kevirde chances do. 95% hadak inglong akhei pusi alangli tame nangthan tekanglo. Lapen lason athaksi Mizoram pen kevang inut kethekser abang a-professor lo. Alangli tame ningjedaklo je Sixth Schedule ke lake inglong akhei aphan lapen non nelitum Mizoram along, Mizoram along ke non-tribal atum ke MLA election lapen ke Lok Sabha election alongsi latum voting rights dochot, election abang ke vote pi unchot pusi alangli nangthanlo. Sitame latum Mizoram along abangke council election, MAC election abangke non-tribal atum ke hadak voting rights ave pusi alangli pen tame than kangdaklo. Halabangso alam ke ahoklo. Alangli kaningje ta amethang aning kere pen le kaningje kalilo. Sixth Schedule along kopisi kethan ma halaso alam ateng si alangli tame ningjelo. Exactly, J.I. Kathar akehai ke hak kecheng pen ta lasi kethan. Je dak itum Karbi Anglong Autonomous Council along election, MAC election along ke keche atum ladak voting rights ave, lapen ke latum election thurun-e pu alam si rat aphan thanlo. Lasi ladak separate electoral roll selam nangji pu alam ta kethanlo. Dak voter list selam nangji pu tame alangli thanlo. Laso alam pen apot pini Karbi Anglong arat atum atok ano chinilo pen halaso arni sitame thekreser atum an, professor atum an, doctor atum an sitame sir aphan akiro abangke nelitum mek hini pen theklonglo. A seminar tangdet ho nangchonlo te sir, nangli si nelitum kachinine ason do-an ta nangli nangpa-clear lo. Lapen nangli kopisi kaningje ma lake varthai avepinlo pusi doctor, engineer atum lapen angtan kevang a professor atum an ta alangliphan regard kipi. Lake nelitum ta aman thedung klonglo Karbi Anglong aphan. Pen itum ta ning aronglo. Lasi nelitum ke interesting pilo, hak kecheng arni pen kejut an ta nelitum ke dodun pemelo ke. Lasi halabangso national seminar lapuson angkangpi pen kachingki chethan long ke nelitum APHLC party along lapu-an ke khorcha aphan tangka ave. Seta Karbi Anglong Autonomous Council pen labangso asai kedengpon pen apot nelitum aphan Karbi Anglong arat aphan isi kemesen opportunity lo pusi nelitum kroidam pemelo. Lasi laso pen ajok alangtum aphan nelitum akiro pivek nangji. Sitame ningduk meme alam abangke lahelo, ako kemanghudam thu meme alam abangke lahelo. Je Team Karbi Anglong atum, Team Karbi Anglong atum aphan halabangso seminar along thekdam longledet. Kecheng arni akehai Surjya Rongphar alomso nangdodun, isi a-session abang alangli pejutdunlo. Lapen apar ke badu aphan ta itum thekdam longle. Hadak langdam pulote chairman ke CM akehai Tuliram Ronghang. Lapen guest of honour ke akehai Amarsing Tisso. Lapen lason athaksi alangtum a-team atum hadak thekdam longledet abangke nelitum ke manghu melo. Lapen nelitum det kali, hadak kachetong atum an ta chethan, kangni prong ta chethan. Chairman abang cholo vangvedet. Di professor atum chethan, lapen angtan pen kevang, even Sonam Wangchuk atum an chethan. Pi apotlo. Lapen ke lason athaksi hala anu kaprek atum, Mizoram pen kevang atum, Meghalaya pen kevang atum an chethan. Guest of honour atum chosa avedet. Lahai kachingki nelitum ta arjulonglo. Inut abang neliphan arjulang. Amatsi neli pudunlo. Kopine asai dokok tahai latum non vangji pusi neli kepudun. Chinidet ma didin le. Chinidet latum vangji pusi neli kepudunlo. Sitame aphi angdung kiti ahut anta alangtum aphan thekdam longledet abangke neli ta vangji pu kethan ke isi chobaidet ason nanglo neli ta. Sitame neli ning kethe ke alangtum vangji bon, athe vangji pusi neli ning kethe do, athema alanglitum si organize vek akam pena. Sitame aphi abang thekdam longledet abangke lake isi abangke ningduklo, isi abangke nelitum kamatha, mong, kamatha abang sab prekjeklo. Kopi apotsi vangvedet ma. Vang pusonte la kadokave alam anta alangtum chini apotlo. Sita non abang nelitum chinilo. Social media along jui apotlo, laso alam pen apot alangtum ta chini pamelo pusi nelitum kroidamlo. Lasi labangso especially le Karbi Anglong Autonomous Council pen labangso seminar kebi pen apot chorolo lapen nelitum kachiningri kangtung abang lason lalo puthot kachiningri kangtung abangke lason dak thak a-seminar aningkanvang ta bi asonte pu abang alangtum pen. Lalo ta ansi melang pusi nelitum ke mathadam. Lasi nelitum non labangso press meet nangkehang ke laso arni alam Sarthe Phangcho alongle along ke eviction lapen ke national seminar la kebi aputhak nelitum council pen kachoro lapen ke laso kachoro along alanglitum aphan ko kachiningri dam alam ke lahelo kevangthu arni pusitame lason athak seminar abang biver asonte itum aphan mesenpo lapen ke Sarthe Phangcho alongle chot kalilo, aron re pen kedo atum an aphan ke Karbi Anglong along ke tharli lap nangpo pusi nelitum ahin pen chiningri dam. La-anchotlo. Nangtum pen jongsi karju ason do tar tame.